Kidam tagaru ni phai clear ni duar baguri constituency ke parlopot diring phulok ingti arong along Culver Autonomous Council em Richard tok bi lapen Rongmong Williams chairman Rajan ingti atumpen tover lapen Culver kaselampi pon. Kidam tanga porpen diring phulok ingti arong ara atumpen tover ke no parpika jok akirap johang pon lo. Lasupen nona por akirap long pon lo pupen hadagara atumpen kachuru ke pajir pon. Lapen labangso tower jasimet Culver Autonomous Council in charge education em Richard tok bi lapen Rajan ingti Rongmong Williams chairman alang litum aning kemi akirapen na jok tangka kirap kipi ponsi kidam tang aru ni phai horni labangso tower silam pon lo. Laso pena jok em Richard tok bi lapen akihai Rajan ingti atumaphan kachuro pedopon. Lason tak taxi apong prek jam kiduk kisung kisu kitia por hut pusitame tangkam ha kirap akihai Rajan ingti alang li jungjung akhia dat pen nang cirap nang citu dun bom puta pachini. News report Culver Long Live.